No vaatame. Vast keerutab ja Matrossovilt. Väga otsustav tõrje. Jätkub. Kas tuleb nüüd tsenderdus, tuleb küll transimiste pea vahel, Matrossov korrab selle palli õhust endale, see pidi olema varabai pall, oli ka. Millest? Märten Pajunaru, Aleksei Matrossov ja Matrossov võtab, ei muutu seis, mängitud täpselt 11 minutit ja Matrossov näitab. Saldo on 0 ja kui Sappinen siit tuleb ja on kastis ka, välisküljega proovib. Ja on veel nii palju õnne, et pall põrkab tõrjes tagasi. Allikult väravat kampanja peaga vahel. Alliku veel ja Matrossov toob ära lati all selle palli. Suurepärane peale. Ja neid seal ründel praegu kätte saanud ei ole. Ja ühtlasi kui Trans vaatab nüüd ka ajal. Ega Vanesti oma ju kasti saatnud, aga jällegi siit vasakut äärete vaadid tulemas. Nüüd ei lähe Rootupise Taambe tuule ja teine kord pannakse see pall ikkagi väravast lõpuks mööda, et Matrossovi kätte läbi küll, aga kohe siis Alkosus võtnud Carlos Torres Ramirez. Peab kuidagi ära mainima selle, et siin juba mitmed puud oleme näinud küll. Aga ma olen üllatanud ikkagi sellest Hindele koht, tal on isegi veidikene nagu... Nüüd tuleb lihtsalt ära panna, Joao Pedro nurk läheb teravaks, leiab siin ettepoole ka teine pahill ja nüüd ei panda jälle ära 5-6 meetri pealt seda palli. Mingi jupp enda kätte, aga pigem on vastupidi siin, jah. Et saada korraks see momentum nagu endale. Et 3 punkti jaoks on vähemalt 2 vaja, Sappinen sealt nüüd tegemas ka, pall tundus, et käis selle värava lati peal ka ära. Siis saab selle nii-öelda laienduse, kõik siis korravast kõrvas lõppes, vaatame selle olukorra ära, sealt on pall kehvasti lahti, aga päästab oma pea Matrossov ära ja Ail on nüüd kassi pääsenud tegema ka löögikoht ka tuleb sealt ja Matrossov on nüüd eelmise ajalukud eeskorda välja. Pepe Toole täis, aga lastakse Seppes, milline löök ja milline... See õnnestub hästi, kombineeritakse ka nüüd jooksu peale, kuna kaitseliini taha Matrossov väravast väljast ja õige aegse jooksu peale. Kõrgelt sinna taha postise läheb, aga Matrossov on püüdmisel kindel. Kožusko üksinda. Ja number 44, Danil Geveller.
ka vist kunsti viia, kuid siiski mitte. Tuleb löök ka ja nüüd paneb Matrossov käed vahele ja seal oli see Henri väljaga võimalus jällegi vasakult äärelt tulla ja sealt juba korra on ohtlikult tuldud ning Rõivassepp pääseb löögile ka, aga selles löögis ülemäära palju jõudu sees ei olnud, hetkel siin tundub, et lähistel Rõivassepp läheb pall taga posti suunas ka, päästakse löögile, aga Matrossov seal nüüd minutilise vahega või vaata, et isegi minuti sees suudab 2 korda nurgalöögi anda, tuleb väga hea pall sinna 5 kasti kohale ka, kuid sealt esimesena löögile ei pääse, ta tuleb nüüd pikem pall ja Matrossov seal väga enesekindlalt justkui ei tek-. Purjet, aga seal oli kampaania vahel, nüüd teine jooks ja siit on Purje minemas ja Matrossov vahel! Matrossov vahel, aga no jätka veel Pajo võimalus, aga Matrossov on ees. Sööt ettepoole, Santos lükkas edasi. Ei jäänud kaugele. Lähebki otse, aga läheb adumisse nurka seda palli sihtima ja Sõitete poole, jätka veel Pajo võimalus, aga Matrossov on ees. Oi, pall läbi ja Ilinile varianti siin lüüa teine veel, aga Matrossov on valmis ja jäi lõtuks pehmeks ka. Pehmeks ja võiks öelda, et otsustab pikemalt kasuks. Sinna Tanda poole läks, oi kui hea löök siit tuleb, aga Matrossovile sööt, Guillermel nüüd kampaania vastase ja võtab ette ja hästi võtab ette, sööt ka värava ette ja sealt Matrossovilt järjekordne supertõrje. Aga äkki nüüd siis vaatab selle, Ivanovil on löögikoht, läheb madal löök, aga selle Matrossov lüüab. Aga Usukovski. Matrossov karistusalast väljas, aga saab selle olukorraga hakkama. See on ka Lužalov. Nüüd Ojamaalt hea sööt, aga Matrossov oli kiirem, ei jõudnud ta nüüd.